Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӗсем халӑх пурнӑҫне ҫӑмӑллатма тӑрӑшаҫҫӗ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсенче тӑрӑшакансем професси уявне паллӑ турӗҫ. Самолета сӳнтерчӗҫ, ҫынсене ҫӑлчӗҫ. Шупашкарти аэропортра вӗрентӳ иртрӗ. Республикӑра чи лайӑх вулакан кӗнекене палӑртрӗҫ. Икҫӗре яхӑн кӑларӑмшӑн 47 пине яхӑн ҫын сасӑланӑ. 19-мӗш ӗмӗрте иккӗмӗш Александр патша земство тата хула реформине ирттернӗ. Вӑл вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ӗҫ-хӗлне йӗркелесе янӑ. Унтанпа чылай улшӑну пулса иртнӗ. Халӗ вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен хӑйсен уявӗ те пур. Ӑна ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкарта уява кӑшт маларах палӑртрӗҫ. Паян ҫӗршывра 23 пин муниципалитет йӗркеленӗвӗ. Республикӑра ҫеҫ 300 ытла хӑйтытӑмлӑх органӗ, 21 район, 5 хула округӗ, 284 ял тата 7 хула тӑрӑхӗ. Вӗсен пӗлтерӗшне ҫӳллӗрех шая ҫӗклес тӗллевпе Раҫҫей Президенчӗ икӗ ҫул каялла Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх кунне паллӑ тума йышӑннӑ. Ял-хула тӑрӑхӗсен тата район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем ӑна кӑҫалхипе иккӗмӗш хут уявлаҫҫӗ. Чӑваш Енре иртнӗ мероприятире республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев обществӑри тӑнӑҫлӑх, аталану муниципалитет ертӳҫисенчен нумай килнине палӑртрӗ. Эсир ҫынсен прависемпе ирӗклӗхне тӳрре кӑларас ӗҫре обществӑра йӗркене сыхласа хӑварассинче те пысӑк витӗм кӳретӗр. Сире ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хӑват, халӑхшӑн пурнӑҫлакан ҫӑмӑл мар тата яваплӑ ӗҫре Ӑнӑҫусем сунатӑп. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем халӑх пурнӑҫне ҫӑмӑллатас енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах хӑш-пӗр ыйтӑва татса пама ҫӑмӑл мар. Сӑлтавӗ – вырӑнти бюджет чухӑн пулни. Пӗтӗм ыйтусемпе чи малтан халӑх, ял халӑхӗ, вот калӑпӑр, вӗсем пыраҫ ҫак органсем патне. Паллах ӗнтӗ, ҫак ӗҫсене туса пама вӗсене укҫа кирлӗ. Ыйтусене татса парас тесе юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ саккунсене улӑштарас пирки калаҫу пырать. Мӗн енчен ӗнтӗ? Пӗр енни вӑл, вот ҫавне каламалла, чтобы ҫак вырӑнти тытӑмлӑхсен бюджетне укҫа нумайрах кӗртес пирки. Мӗнле-ха унта ҫак укҫа нумайрах кӗртес? Вот ку ӗнтӗ кӑна мӗнле тӑвас ӗнтӗ? Вот налогпа кӗрекен ыйтусене татса памалла. Кашни муниципалитет йӗркеленӗвӗ хӑйне евӗр пӗчӗк патшалӑх. Унӑн хӑйӗн территорийӗ, халӑхӗ, влаҫ органӗ. Куславкка районӗнчи Тӗрлемес ял тӑрӑхне, сӑмахран, ултӑ ял кӗрет. Кунта 2800 ҫын пурӑнать. Вӗсем ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ патне тӗрлӗ ыйтупа пыраҫҫӗ. Ялта пурӑнакан специалистсене кил-ҫурт тума пулӑшас енӗпе ӗҫлетпӗр эпир. Тӑватӑ ҫемьене ҫавӑн пек социаллӑ енӗпе укҫа-тенкӗ парса ял тӑрӑхӗн енчен пулӑшрӑмӑр. Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ял тӑрӑхӗ те япӑх мар ӗҫлет. 2009 ҫулта вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗ конкурса хутшӑнса 7 миллион ытла тенке тивӗҫнӗ. Ҫав 7 миллион ытларан эпир ҫул турӑмӑр. Ҫавӑн пекех ремонт ӗҫӗсене турӑмӑр, садик уҫрӑмӑр, ҫӗнӗ садик, 10 вырӑн садикӗ. Ҫавӑн пекех фельдшерский акушерский ремонт пунктне турӑмӑр. Халӑх пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе 2006 ҫулта республикӑра муниципалитет йӗркеленӗвӗсен канашне йӗркеленӗ. Пӗлтӗр унӑн правленине, пилӗк палатӑн канашне, ревизи комиссине ҫӗнӗрен суйланӑ. Правлени ертӳҫин тилхепине Шупашкар хула пуҫлӑхне Леонид Черкесова шанса панӑ. Республикӑра ял старостисен институтне те упраса хӑварнӑ. Ку влаҫпа обществӑна тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме май парать. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Строительство организацийӗ ҫурта туса пӗтерме хирӗҫ мар. Анчах ҫакна валли вӑл лаптӑк тӗллевне улӑштарасшӑн. Хула депутачӗсем кунпа килӗшмеҫҫӗ. Ыйтӑва хула пухӑвӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫак объекта тахҫанах тума пуҫланӑ. Строительсен йӗрӗ те юлман ӗнтӗ. Кунта нумай хутлӑ парковка тата офиссем тумалла пулнӑ. Строительство организацийӗ объект айӗнчи ҫӗрӗн тӗллевне улӑштарма ыйтнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫурт лаптӑкӗ тума сӗннӗ. Депутатсем килӗшмен. Компани каллех депутатсем патне тухнӑ, ӗҫ зони ят пама хушнӑ. Халӑх суйлавҫисем каллех хирӗҫлеҫҫӗ. Кун пек вӗсем каллех пурӑнмалли ҫурт ҫӗклеме пултараҫҫӗ. Хула варринче ҫурт ҫӗклени хӑрушӑ мар пек, пуҫланӑ стройка ҫеҫ вӗҫлентӗр. Анчах депутатсен шучӗпе ку япӑх тӗслӗх пулать. Улталаса пӗр строительство объекчӗ вырӑнне урӑх япала ҫӗклекенсен йышӗ нумайланӗ. Унсӑр пуҫне ку саккуна хирӗҫлени пулать. Ҫурт тумалли лаптӑксене аукцион урлӑ ҫеҫ илмелле. Пушар этемшӗн уйрӑмах хӑрушӑ. Ҫавӑнпа та унпа кӗрешме хатӗр пулмалла. Ятарлӑ техникӑпа усӑ курма пӗлмелле. Шупашкарти аэропортра паян ҫӑлавҫӑсем ҫунма пуҫланӑ самолета сӳнтерсе пассажирсене васкавлӑ пулӑшу пама пултарчӗҫ. Ку чӑн пулни мар. Ҫапла майпа ҫӑлавҫӑсем вӗрентӳ ирттерчӗҫ. Сценари тӑрӑх Шупашкарти аэропортри самолета ҫулӑм ярса илнӗ. Чӑннипе вара ӑна никам та тивертмен. Чрезвычайлӑ лару-тӑру пулнӑ вырӑна ҫӑлавҫӑсем кӗске хушӑра ҫитрӗҫ. Ҫӑлавҫӑсем вӗрентӳ вӑхӑтӗнче хӑйсен ӗҫне тата та йывӑрлатрӗҫ. Пассажирсем салонран тухса ӗлкӗреймен-мӗн. Вӗсене вӑхӑтра пулӑшу памалла. Салона тӗттӗмпе сӗрӗм карса илнӗ. Сценари тӑрӑх ҫынсем хускалаймаҫҫӗ те. Кунта кашни ҫеккунт хаклӑ. Инкеке лекнисене наҫилккапа йӑтса тухаҫҫӗ. Малтанах противогаз тӑхӑнтартмалла. Хӑй ирӗкӗпе ҫак вӗрентӗве хутшӑнакансем рольсене тивӗҫлӗ вылярӗҫ. Ҫӑлавҫӑсем пушара сарӑлма памарӗҫ. Салонри тӑватӑ ҫынна вӑхӑтра пулӑшу пама ӗлкӗрчӗҫ. Ҫӑлавҫӑсем лартнӑ тӗллеве тивӗҫлӗ пурнӑҫларӗҫ. Пушар сӳнтерекенсем ҫакӑн пек вӗрентӳсене аэропортра пӗрремӗш хутчен ҫеҫ ирттермеҫҫӗ. Телее, пурнӑҫра ҫак пӗлӳпе усӑ курман. Аэропортра хальлӗхе пушар пулман. Коммунистсен партийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн представителӗсем паян республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗҫ. Михаил Игнатьев республикӑри лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Чӑваш Енри мӗнпур политика партийӗпе тата вӗсен депутачӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине, вӗсен ыйтӑвӗсене яланах татса пама тӑрӑшнине каларӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ, Коммунистсен партийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пӗрремӗш секретарӗ Валентин Шурчанов республика Пуҫлӑхӗпе официаллӑ майпа икӗ ҫул ӗнтӗ тӗл пулманнине, ҫавна май чылай ыйту пуҫтарӑннине палӑртрӗ. Партин районсенчи представителӗсем вырӑнти йывӑрлӑхсем пирки калаҫрӗҫ. Ҫул-йӗре юсас, халӑха ӑшӑпа тивӗҫтерес, ӗҫ вырӑнӗсене йӗркелес ыйтусене ҫӗклерӗҫ. Михаил Васильевич кашни ыйтӑва тӗплӗ тишкерме, май пур таран татса пама шантарчӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа барсенче, ресторансенче, пуйӑссенче, общежитисенче тата хӑна ҫурчӗсенче пирус туртма чарӗҫ. Кунсӑр пуҫне лавккара тата киоскра пируса сентре ҫине кӑларса хумӗҫ. Паян ҫак улшӑнусене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кунта регионсем хушшинчи семинар иртрӗ. Ҫавра сӗтел тавра влаҫ ҫыннисем Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи сывлӑх сыхлав организацийӗсен ӗҫченӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, пирус туртнине пула Раҫҫейре ҫулсерен 330, 550 пине яхӑн ҫын вилет. Туртакансен пурнӑҫӗ 10-17 процент чакать. Ҫӗр ҫинче пурӗ 43 миллион ытла ҫын пирус туртать. Республикӑри Чӑваш Ен фонд халӑха табак туртма чарас тӗлӗшпе пуҫаруллӑ ӗҫлет. Чӗлӗм туртакансене хытах хӗстерес тӗлӗшпе тӗрлӗ проектсем йӗркелет. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, чи малтанах чӗлӗм туртма пӑрахас тесен хамӑртан пуҫламаллине палӑртрӗҫ. Чи малтанах ку аслӑ ӑру ҫыннисене пырса тивет. Вӗсем ҫамрӑк ӑрӑва тӗслӗх кӑтартакансем. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова каланӑ тӑрӑх, вӗрентӳ учрежденийӗсенче халӑх йышлӑ пуҫтарӑнакан вырӑнсенче туртма чарнин кӑтартӑвӗсем куҫ умӗнче. Халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма чӗнмелле, пӗр туртма ҫеҫ чарни ҫителӗксӗр терӗ. Ыран ҫуллахи кану лагерӗсене путевка салатмалли кампанин иккӗмӗш тапхӑрӗ пуҫланать. Вӑл республикӑри районсене пырса тивет. Аса илтеретӗп, Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем путевка илме иртнӗ шӑматкун черете тӑма пултарчӗҫ. Ҫакна валли ача вӗренекен шкула пымалла. Операторсем электронлӑ черет йӗркелеҫҫӗ. Пурӗ республикӑра бюджет шучӗпе 15 пине яхӑн путевка уйӑрнӑ. Кашни муниципалитет валли хисеп расна. Унсӑр пуҫне социаллӑ пулӑшу паракан центрсем тата шкулсем ҫумӗнчи кӑнтӑрлахи ушкӑнсем йӗркелӗҫ. Ҫапла майпа каникул вӑхӑтӗнче 150 пин ача тӗрлӗ лагерьте канӗ. Ака уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче православи тӗнне ӗненекенсем Христос чӗрӗлсе тӑнине уявлаҫҫӗ. Мӑнкун каҫ пур чиркӳре те кӗлӗ иртӗ. Ҫавна май Шупашкарта транспорт вӑхӑтне тӑсма йышӑннӑ. Пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш тата вунсаккӑмӗш маршрутпа ҫӳрекен троллейбуссем ҫурҫӗр иртни пӗр сехетчен ӗҫлӗҫ. Ҫавӑн пекех маршрут таксийӗсене те ҫула тухма сӗннӗ. Чиркӗве кайманнисем вара ҫӗрлехи кӗлле пирӗн эфирта курма пултараҫҫӗ. Татьяна чиркӗвӗнчен трансляци 23 сехетре пуҫланать. Чи лайӑх вулакан кӗнеке республика конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Унта кӑҫал 300 библиотека хутшӑннӑ. Пурӗ ӳкерчӗксемпе илемлетнӗ, буктрейлерсем калӑпланӑ, 80 ӗҫ тӑратнӑ. Хитре хуплашкаллӑ та илӗртӳллӗ ҫак пуянлӑха уҫмасӑр мӗнле иртӗн? 2012 ҫулта республикӑра кӑларнӑ чӑвашла тата вырӑсла 184 кӗнекене халӑх хапӑлласах вулать. Пурӗ 47 пине яхӑн ҫын сасӑлава хутшӑннӑ. Уйрӑмах Канаш, Элӗк, Шупашкар, Муркаш районӗнче пурӑнакансем хӑйсен шухӑшне хастар пӗлтернӗ. Ҫак конкурса эпир 12-мӗш хут ирттертӗмӗр. Вӑл пирӗн наци фестивалӗн конкурс тапхӑрӗнче иртет. Пӗтӗм районсемпе хуласем хутшӑнчӗҫ. Унсӑр пуҫне эпир районсенчи библиотекарьсен ӗҫӗсене хаклас тӗллевпе, вӗсен ӗҫӗсене аталантарас тӗлӗшпе ятарласа вӗсем валли номинацисем хатӗрлерӗмӗр. Кӑҫалхи конкурсра чи лайӑх вуланакан кӗнеке «Упраймарӑм сана». Авторӗ Ольга Эльмене. Ҫавӑн пекех Нелли Петровскаян тухатмӑшне те халӑх пысӑк кӑмӑлпа йышӑннӑ. Ҫак кунсенчех Хветӗр Уяр ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Вырӑсла тухнӑ Шурча таврашӗнче тата унӑн куҫаруҫи Зоя Романова дипломант пулчӗ. Порфирий Афанасьев асамлӑ йӗрке номинацире мала тухрӗ. Юрий Сементерӗн ача-пӑча валли ҫырнӑ сӑвӑлла кӗнекине шӑпӑрлансем савӑнсах шӗкӗлченӗ. Кашни кайӑк ҫакӑнта ҫав тери хаклӑ. Ҫӗрҫи те хаклӑ, кӑвакарчӑнӗ те хаклӑ, уйӑпӗ те питӗ ҫывӑх. Пӗр пӑрчӑкан манӑн хамӑн пахчара пурӑнать вара. Пирӗн пурнӑҫа илем кӳрсе тӑракан кайӑксем ҫинчен питӗ кӑмӑлласа килӗштерсе ҫыртӑм ҫав сӑвӑсене эпӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑл темле ачасен чунне ҫывӑхрах. Чи нумай кӗнеке вулакансем те конкурс пӗтӗмлетӗвне хутшӑнчӗҫ. Вӗсем ҫав-ҫавах классикӑна юратаҫҫӗ. Ҫулталӑка 200 кӗнекерен кая мар вулаҫҫӗ. Аслӑ классенче пулнӑ майпа ыйтусем нумай сиксе тухаҫҫӗ. Энциклопедисем пӑхатӑп хамӑрӑн тӑван библиотекӑра. Мана ытларах Константин Иванов ҫырнисем килӗшеҫҫӗ. Вулама та вӗсене питӗ чуна кӑмӑллӑ. Хальхи вӑхӑтра чи вуланакан кӗнекене палӑртни питӗ усӑллӑ теҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Авторсене те хавхалану кӳрет, вулакана та ҫӗнӗлӗх патне туртать. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗпе Раҫҫей Перекет банкӗ пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Ҫапла майпа Михаил Игнатьевпа Раҫҫей Перекет банкӗн Атӑл-Вятка банкӗн председателӗ Сергей Мальцев малтан йышӑннӑ документа малалла тӑсрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ финанс организацийӗ яваплӑха туйса ӗҫленине, ҫавӑнпа ӑна халӑх шаннине палӑртрӗ. Кредит илекенсен хӑйсен пурлӑхне банкра упракансен йышӗ ӳсет. Халӗ акӑ ҫураки ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем кӗске вӑхӑтлӑх кредитсем илесси куҫ кӗрет. Сергей Мальцев та ку сӑмахсемпе килӗшрӗ. Ҫӗршывра ӗҫлекен кашни иккӗмӗш тенкӗ Перекет банкӗн укҫи пулнине асӑнчӗ. Республикӑра вара чи нумай налук тӳлекенсен йышӗнче вӑл. Ҫамрӑк ҫемье, ҫамрӑк специалист тата ытти проектсем те пулӗҫ. Раҫҫей Перекет банкӗн хыпарӗсем кунпа кӑна вӗҫленмен-ха. Вӗсемпе пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн малалла паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Ачасем шкулта мӗн тата миҫе тенкӗлӗх ҫиеҫҫӗ? Вӑрнар поселокӗнчи шкулсенче вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ ҫакӑн пирки пӑшӑрханмасть халӗ. Вӗрентӳ заведенине терминалсемпе тивӗҫтернӗ. Вӗренекенсен укҫа чиксе ҫӳреме те кирлӗ мар. Симӗс ҫутӑпа сӳнекен тӳмене ҫеҫ пусмалла. Хатӗр пӳрне йӗрӗсене ӳкерсе илет. Вӗренекенсем ҫӗнӗлӗхе хак пама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Халӗ столовӑйӗнче черет тӑрса вӑхӑт иртмест теҫҫӗ вӗсем. Хӑйсемпе пӗрле банк карттине те илмелле мар. Столовӑйӗнче ӗҫлекенсен те укҫа шутласа вӑхӑт ирттермелле мар. Пӗр тӑхтав вӑхӑтӗнче ытларах ачана ҫитерсе ӗлкӗреҫҫӗ. Инноваци технологийӗсем Вӑрнар шкулӗнче тин ҫеҫ пурнӑҫа кӗреҫҫӗ-ха. Ҫитменнине кун пек терминалсем хальлӗхе пирӗн ҫӗршывра ниҫта та ҫук. Ҫӗнӗлӗхе Раҫҫей Перекет банкӗ пурнӑҫа кӗртет. Тепӗр 15 вӗрентӳ учрежденийӗнче ахаль карттӑсемпе ӗҫлекен терминалсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсемпе 11 000 ача усӑ курать. Ашшӗ-амӑшӗн укҫа ҫухаласран хӑрамалла мар. Терминалпа пӳрне йӗрӗсене маларах ӳкерсе илнӗ ҫынсем ҫеҫ усӑ кураяҫҫӗ. Вӗсене иккӗлле кодпа упраҫҫӗ. Ҫапла майпа урӑх тӗллевпе усӑ курма та ҫук. Ашшӗ-амӑшӗ ывӑлӗ-хӗрӗ мӗн ҫинине тӳрех пӗлме пултарать. Кӑнтӑрлахи апат вырӑнне колӑпа пылак шыв илеймӗҫ вӗсем. Аслисен телефонӗ ҫине тӳрех СМС-хыпар килет. Пӳрне йӗрпе ӗҫлекен терминалсем ҫывӑх вӑхӑтра Канаш, Улатӑр тата Етӗрне шкулӗсенче вырнаҫтарӗҫ. Перекет банкӗ кунпа чарӑнса ларасшӑн мар. Майӗпен республикӑри пур вӗрентӳ учрежденине те ҫитесшӗн.